Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katoninongan sa kinabangan. May herakon asin maugayo na ama, di ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Di pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutosan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lekan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lampang saro sa to magpuon ng God, asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na ustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin lugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Joey and Arby. For the gift of life offered by Lynn Nolasco. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Nolan Mayor. Special intention for good health of Irene offered by Messenbird family. For passing the board exam and good health offered by Juvie and Jasper Clavillas. Special intention for safe travel of Ines. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag, Beda, dulot ni Noni Nasyon and family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot nila Joey and Arby. Para kina Mamerta asin Rufino, dulot ni Tess Marbella. Para kay Maria Lourdes, dulot ni Corazon asin Bobby Castillo. Para kina Monina and Marcelo asin sa gabos na kalag, dulot kan Abion family.
para sa gabos na kalag, dulot na ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, asin para kay Teresita, dulot ni Cecilia Valenzuela.
Sa liwat, Diyos marhay na aga sa ino gabos mga tugang. Matinog na po ang gabos as sinawitan niya ang awit sa pagpuon. Sa tagulang Manwan, inabot galing balang, hinipon magisaro, sa Diyos na sa tugtugos. Good morning. Good morning to Father. Sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imo spiritu. Ikatulong simana kan panahonin pagkabuhay liwat Huwebes. Kaya sarong komunidad ngunyan, nagkakatiripon kita sa pag-arang sa tabangkan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Hagado niya to an sa tuyang mga personal na kahagadan, siringman, pangangaipokan sa tuyang komunidad sa iya. Magdulot kita rin pagpasalamat man sa mga biyaya na inako niya to dahil sa tabang asin intersesyon kan sa tuyang mahal na patron. Special man niya tong rumdumon sa daog kay ni Santa Misa ang pagpamibi kan kapahingaloan kan kalagkan saro kan mga devoto ti San Judas Tadeo, si Noime, San Pablo na kasuudma binabian in buhay. Remember her? Super mi pong nagtutukaw digding naka-wheelchair digdi sa inutan. So, ipangadji taman po ang kapahingaloan kan sa iyang kalag. Ngunyan, midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar, kailing mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makurit, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhod kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamipi kita, O Diyos na makakamhan, sagkod paman, mahuyo ming sunodon an sa imong karahayan sa mga aldaw na ini. Nahuli ka ining mga aldaw, mamidbidan mi ini sa imong pagkamatinao, tanganing an mga linigtas mo, sa tanikala nin kadikluman, himuhon mong magdayupot na pusog sa mga adal kan sa imong katotoohan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong akip, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Sarong anghel nin kagurangnan nagsabi kay Felipe,
Bumangon ka asin paduman sa timog, sa dalan pagasa hali sa Jerusalem, dalan na minaagi sa lantad. Buminangon si Felipe asin nagpaduman. Nasa batan niya ang sarong eunuko na taga Ethiopia. Halangkaw na opisyal na namamahala kan kayamanan ni Candace, reyna kan Ethiopia. Hali ini sa Jerusalem sa pagsamba asin nagpupuli na. Nakalunad sa karwahe asin binabasa ang libro ni Propeta Isaías. Ang Espiritu nagsabi kay Felipe, "Rumanika sa lunadan na iyan." Rinanihan ni Felipe asin nadangog na binabasa si Propeta Isaías, kaya hinapot ang eunuko, "Nasasabutan mo ang sa imong binabasa?" Nagsimbag, "Paano kung masabutan kung dainin na magpapaliwanag sako?" Dangan inalok si Felipe na sumakat asin tumukaw sa kataid niya. Ang binabasa sa kasuratan iyo ini, "Siring sa karnero na dinara sa matadero, siring sa kordero sa atubang kan paragunting kan balukag, dai siya nagirong. Sinupog siya, dai tinawaning katanosan. Mayo nin makakausip, dapit kan sa iyang kapag-arakian, huli ta hinalian siya nin buhay sa daga." An eunuko naghapot kay Felipe, "Dapit ki isay sinasabi ini kan propeta? Dapit sa iya man sana o dapit sa iba?" Puon sa kasuratan na ini, ipinaliwanag sa iya ni Felipe ang marahay na bareta ni Jesus. Sa pagbaklay, nakaabot sinda sa sarong lugar na may tubig, asin ang eunuko nagsabi, "Uya may tubig. Ano pa ang nakakaulang na ako mabunyagan?" Pinatunong ang lunadan. Si Felipe asin ang eunuko nagduman sa tubig, asin binunyagan ni Felipe. Pagkahaawas ninda sa tubig, si Felipe hinakbot kan espiritu ning kagurangnan, asin dai nanahiling kan eunuko. Ini nagpadagos kan sa iyang pagbaklay, pano nin kaugmahan. Si Felipe nagtunong sa Azoto, asin ipinagbalangibog ang marahay na bareta sa gabos na banwa sa kod na nakaabot sa Cesarea. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Umawa nindo ang Diyos kamugabos na mga banwaan. Sa makusog na tingog, irokyawan sa iyang kaumawan. Siya ang nagbuhay kan satong mga kalag, dai nagtugot na madalinas ang satong mga bitis. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Kamugabos na may pagkatakot sa Diyos, himatean nindo ako, ta isasabi ko ang mga karahayan na ginibo niya sa ko. Kan ako makimaherak sa iya sa pananaramon, kaumawan niya anyaon sa sakong dila. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa mga tataramon, Alleluia, Alleluia, Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawohan, dainin makakadulok sa ko, kung daidarahon kan ama na nagsugo sa ko, asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Sa libro, kan mga propeta na susurat sindagabos, tutukdoan din Diyos. Ang naghihimati sa ama, asin nakakanood, minadulok sa ko. Bakong huli tamay nakahiling na sa ama, daing nakahiling sa ama, kundi ang hali sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa indo, ang nagtutubod sa ko,
igwanin buhay na daing kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay. An sa indong mga magurang nagkakankan mana, duman sa lantad alagad nagkagaradan. Iyo ini an kakano na hali sa langit, an minakakan ka ini, day magagadan. Ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit. An binakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagpod pa man. Ang tinapay na itatao ko, iyo an sa kuyang laman, tanganing mabuhay ang kinapan. Mga tugag kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Salamat po, ta yaon ka mo. Yang pakisabihin katain mo, salamat na yaon ka. Kasuod ba, tigapod ko sa mga parasimba kong na-experience na ng daining siring na sitwasyon. Ito bagang nakakaon ka pa sana, pero gutom ka na naman. Na-experience na po ninyo yan. O minamata ka pa sana, pirot ka na naman, hindi nga ang katain mo. Totoo yan, minsan nakakaon ka pa sana, pero pagmati mo, pag nakahiling kang ice cream, gusto mo na naman kumaon. Dessert, gaya. Sa buhay na, minsan arog ban ka iyan, you have achieved and done a lot in life, you have secured yourself, mali-maleta na ang kwarta mo. Pero dahil ka pa nakukontento. Gari baga, you feel a certain vacuum sa imong sadiri na. Ano pa ba talaga ang gusto ko as in hinahanap ko? Life still feels empty for you despite the achievements, despite the kind of life that you have now. Gari pagmati mo, igwa pang kulang. Gari gutom ka pa. I think that is the kind of hunger that Jesus is trying to talk about sa satuya pong Ebanghelyo. Iyan ang klase ng kagutuman na pinagsasabi kan kagurangnan digdi sa Ebanghelyo. Kaya nga ni, magayon giraray na madangog ta ang pagpadagos ka ining diskurso manunungod sa tinapay nin buhay na kung sa inan satuyang kagurangnan nagpapamidbid sa sato na siya ang tinapay nin buhay na hali sa langit. Not just bread for the stomach. Bako na para sa satuyang mga tulak, kundi a bread for the soul, para sa satuyang mga kalag. The problem with us, sometimes we spend so much time filling our lives. Pakabasugon ang satuyang sadiri, pakasbasugon ang satuyang buhay. Trabaho, mga plano sa buhay, future plans, security, paano na daw ngaya ako pagurang ko. Di ba? And we even work for good things sa satong buhay. Okay man po yan. There's nothing wrong with that. Responsibilidad ta po yan nagibuhon, mantang kita nabubuhay, digdi sa kinapan. But, let us remember that none of this can guarantee life in its fullness. Dawa yao na inigabos, pero bako ini an mataunin asigurasyon na magkakaigwa kita nin kapanoan asin tunay na kaugmahan sa buhay. Because there is a hunger deeper than physical hunger. May kagutuman na mas hararom sa physical na kagutuman. Ano yan? A hunger for meaning, hunger for peace, hunger for lasting joy and happiness. And you know, only Christ can fill or can answer that. Si Kristo sana bilang tinapay nin buhay, ang makakatao ning kapanoan asin kasimbagan kaiyan. Kaya baga, mas kigurano pa, kadakol, kan igwa kita, kung wara man ang kagurangan sa imong buhay, garip ning pagmati mo, kulang pa.
maski pa anong paglapigot din tao, kung mayo ang Diyos sa iyang buhay, nangangaturog siya sa misa. So, of course, we take care of life today. That's good. But let us not forget the life that lasts forever. So, today we are reminded, anong ibig sabihin kung si Kristo ang tinapay kan buhay niya to? He is not just part of our life. He is what sustains our life. Bako sa nang pag inako ta siya, parte na siya kan sa tuyang buhay. That's true. Pero siya mismo ang nagsusustenir kan sa tuyang buhay. To receive Him, a chance, is to trust Him. Magtiwala sa iya. To depend on Him daily. And to allow Him to nourish not just our needs today, but our future, our eternity. So namumutan kong mga tugang, totoo, nagtatrabaho kita. We work, we plan, we secure what we can for this life. Tama lang yan. Responsibilidad ta iyan. But a good question to ask ourselves, do we also make Him or make time to receive the bread that gives eternal life? Congratulations! Kamu pong mga yaon digdi atabon. Before 5 o'clock siguro yaon na kita. Because we hunger for the Eucharist. And I hope, ining pagkagutom ta sa tinapay nin buhay, bako sa na ining part kan sa tuyang obligasyon. Ay, Thursday na naman, kaipuhan ko na naman magsimba. Garibaga, part sa nakan routine. Actually, this is supposed to be an expression of our hunger for the bread of life. So, we hunger for the Eucharist. Do we listen to His Word? Kaya, permi po, siguro nagsasawa na kamo sa kuya pag nagmimisa, permi konting pupukaw ang mga nagtuturog. Kasi pag sermon baga, parte ini kan proklamasyon kan tataramon. Taturog ka. O, sabi ko nga ni, nagdigdig ka pa, maturog ka ba't sana? O, tigpapagirumdum ko nga ni sa mga gurang, o, baka madagusan ka, lola. O, pinamuklat ka na kan Diyos, ipipiyong mo na naman. O, di ba? Do we really take time to listen to the Word of God? Napipirot kita pagdagog, pagbasa kan tataramon. Pero pag naghiling ki Netflix, series and episodal pa, o, nahuhuk kita. Grabe ang oras ta, asin panahon, asin sa iba pang kaugmahan. So do we really try to stay close to our Lord? Because in the end, it is not how full our hands or stomachs are, but how full our hearts are with Christ. Kaya an pamibi manlugod kan lambang saro sa tuya mo niyan, iyo po ini, Lord, pakabasuga ako. Lord, feed me, not just for today, but for the life that never ends. Or otherwise, let us pray, Lord, Ikaw ang tinapay ng buhay. Ikaw ang kailangan ko araw-araw. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, Asen, Espiritu Santo. Amen. Kapag urang ng Diyos, kamo sa ilang, ikan sa ilang. Napay, magalaga, sinisa mo yan, magana na ito na niya manisay mo. Tagaling para sa mo yan.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asidad sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na O simbahan. Diyos, kaming ginibobong mga kahiras, kan saro, asin pinakahalang kaula pagka Diyos, huli sa paggalang kan pagpatidaw-tauhan kaining sakripisyo, namimibi kami warasan, nasiring, naminidbidbi, an sa imong katotoohan kami man makasunod ng gadkaiyan sa mga marahay na gawi. Huli kay Kristo, tasamong kakurangnan, Amen. an kakurangnan mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Itaas ang mga puso. Initaas minasa Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos. Asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas maburaway na iharubay orog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo at ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo idinulot na sakripisyo dahil na siya ngunyan magagadan ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa naguugmaan gabo sa bilog na kinaban patingani ang mga langit no na bertudes asinan mga angeles na potestades nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, pasana sa kaitaasan, palagan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, pasana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos, daan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kadis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kadis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubol. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ikamagdating. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, tapin na pagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoot kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo,
ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ganyan, mamibi kita, kan pamibi, na itinukdo sa to, kan sa to, nakagurangnan. Ama niya mo, Amanyamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga niyang siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samog paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakop katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kad sa imong simbahan, asin papagkali ko ana siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Sa tuya mo niya naihiras sa lambang saro, ang inako niya tong katulinongan. Peace be with you. Kordero, kan Kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaaban, kahirakit kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaaban, kahirakit kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasinan sa kong kalagmao umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Damibi kami kagurangan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit nun na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga pasilidad niyan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 18,786 pesos and 65 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 1,469 pesos and 35 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,487 pesos and 50 centavos. Sa Domingo, Abril 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin ang tada Sunday, kung sa inda darahon tapuan sa tong tada canisters, asin iyo offer po ini sa offertory. Asin maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 5,000 pesos, 1,400 pesos, 700 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, asin 200 pesos. ERF Family, 1,000 pesos, asin Ian Amaranto, 1,000 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indugabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuyang misa, ang choir, live streamer, lector, commentator, lay minister, asin sa tuya pong mga mass collectors, asin mga sponsors kan sa tuyang misa po niyan. Salamat po. Ang kagurangan, mapas sa ito. Asin sa imong spirito. Bendisyonan lugod kita gabos, kad Diyos na mamumuton, asin maherakon sa intersesyon, kad sa tuyak patron, si San Judas Tadeo. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kada Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, en San Judas Jesus, sa samong katikapuan, sinuman na hikluan, dumawas sa mong kamutahan, ulungan sa mong kahilangan. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Sa bagyo kami hinagupit, lalong nagranong ang langit, kan buhay na bansa, sa dagang panumpait, tapon na siyong tinamahan, muli na siyong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Thank you po and good morning.
See you later. 6:45.